Джырлай билгенни юсюнден, ариу джырлагъанны юсюнден хапар айтайым. Айтчы. Бир заманлада, совет заманлада, Тебердиден бир джашчыкъ ма алай махтайла да: «Ой, сен аллай ауазынг, сен немечаса, Магомаевчаса, аллайса, быллайса, консерваториягъа бар да, окъу да, сценада джырларса», — дейле да. Керти да, дейди да, джашчыкъ барады Саратовгъа. Саратовгъа барса, бери юйюне телефон бла къонгурау этеди. Аннясы алады телефонну, аннясы алады, къарт анасы. «Ой, джашым, къайдаса, не этесе, бардынгмы, баргъанма? Къайры киресе, не этесе?» «Да консерваториягъа киреме», — дейме. «Не затды ол?» «Ну, джырларгъа юйретелле». «Ой, юйюнг къурумазлыкъ. Къарачайда джырлай билмеген ким барды? Аны къой да, Саратовда эсенг, анда врачлыкъгъа окъуйла. Ары бар да, врачлыкъгъа окъу», — деген. «Эшитмедим деме», — деген къарт анасы. Джаш сау къаллыкъ. Айтханын этди. Айтханын этгенди. Иги сабий болгъанды, окъумуш сабий болгъанды да, баргъанды да, окъугъаны да аман болмаз эди школда. Баргъанды да, киргенди. Бюгюн, бюгече да врач болуп ишлейди. Атын айтмайыкъ. Айтмайыкъ. Машалла, машалла.